All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna leh ngaikhetute'n la tuan leng kilawm taktak na hon tel khawmte uh ngaihna i nei ding. A masa in, mobile lou ngal chia Ginlian Hangzo in a sak, de hon teltute, Delhi a om Thangaihching, Lunun, Sasang, Kim leh in Manipur a omte ading. Bangalore apan Ngaihniang, Delhi apan Manniang, hong pai thei nailoute'n lungleng taka hon tel uh. Imphal apan Muanpi'n deih mahmah hon tel ahi, i ngai ding mobile lou ngal. All India Radio Imphal, thuthak lakkhawm a simtu Joyce Nianglunching. Mumbai apan Jiribam zuan train a hongpai mi 1602 te nek ding omlou a patau taka om chih tanchin theih ahih phetin, Tipaimukh MLA leh PAC member Dr. Chartonlian Amoi in nek ding uh bawlin, AJUKA President Maipaksana leh Hmar National Union Block 6, Jiribam District President Reverend Benjamin Sakum kiangah pekhia in, amaute'n Jiribam a SDPO khut ah pekhe nawn uhi. Health Department thupesawntu apanin Churachandpur District Hospital kum 26 a upa pasal khat leh Noney District a kum 21 a upa pasal leng COVID-19 positive case muh beh hi'n gen. Amaute COVID care facility RIMS ah puak tung hi uh. Tuin positive case Manipur ah 34 phata. Andhra Pradesh leh West Bengal mun chihlouh ah tuni akipanin i gam sungah lenna service hita ding. Civil Aviation Minister Hardeep Singh Puri in Andhra Pradesh a Vijayawada leh Vizag Airport te ah bel zing chiangin kipan ding a, West Bengal ah bel Ningani in lenna lensak kipan ding chi. Chennai ah tampen in lenna 25 khawng tu ding a, a lengkhe di bel a chiam omlou. Tamil Nadu ah zong lengsak hi ding, Mumbai ah tamlou lensak hi ding chi'n Mr. Puri in tua tweet ah tungtawnin gen. Coronavirus natna hi leng ziaka gamsung pumpi a lenna kha nih sung khawlsak a na om ta ahi hi. Airport Authority of India in zuih ding dan a bawl bang un a zin ding teng dakkar 2 ma ngei a airport a tun ding uh, a sunga dakkar 4 nunga lengkhe dite chauh lutsak hi ding chih dan ahi. Civil Aviation Minister UDAN Scheme nuai ah Regional Air huihkhua tungtawn a kikawmtuahna a bawl hi pah ding. A masa in malsuahbial singtang state te tuipi leh lam haksa gamte ngaihkhawk masak hi ding chi'n tweet tungtawnin gen. Sorkar in Digital India program apat in i gam min hoihna tun gam khangtoute in sum leh pai kithottuahna ah naktaka leh kintaka sepsuah theih pahpah omna ziakin Commonwealth Secretary General Patricia Scotland in phathuai a sak thu gen. States leh Union Territory teng ah lam tuamtuam a COVID-19 dodalna sorkar in panla hi. Dakkar 24 paita in mi 2657 te zendam hita ua, confirm case 130,000 chingta. Railways in tuni tanin Family Special Train 2830 val, passenger lakh 37 valte panpih ta. All India Radio Service, Service Expert Speaks chia COVID-19 a damdawi lama theihchetna neite toh houlimna special discussion COVID-19 tungtang khah ding. Ngaikhetute'n dotnop a neih uleh phone number 1800115767 ah phone theih hi ding a, Twitter handle @AIRNews ah zong dot theih ding. Program tuh website newsonair.com leh YouTube channel News On Official ah zong ngaihkhiak theih ding hi. Domestic Civil Aviation in tuni apat dungzui ua Health Ministry in zuih ding a bawlte passenger te'n a mobile phone ua Aarogya Setu app download a, airport, railway station leh bus terminal te state screening sak ding a theihsak hi uh. Vande Bharat Mission second phase un a gamdang a India mi teng 23,000 valte zingchiang apan puak tung hita ding uh. Kal nih paita in UAE a India mi 6,000 phialte va puak khiak khit hita uh. Vande Bharat Mission nuai a special Air India flight in mi 146 Qatar apan Gaya hon potung. 146 laka Bihar apan 142 hi ua, a dangte Jharkhand akipan mi li ahi uh. Tuni'n gamsung pumpi ah Eid ul Fitr lopin om. Zanin Kerala leh Jammu leh Kashmir ah kha nga sung an ngawl Ramzan zoh ni ah lopkhawmna om. President, Vice President leh Prime Minister te'n mipite chibai buk. President Ram Nath Kovind in festival tuh itna, muanna, kiunauna leh kilemna taklatna hong hi hen chi'n vaikhak. Vice President Venkaiah Naidu in zong kihehpihna leh khotang a kideihsak tuahna hon tun henla, nam khat leh innkuan kigawmna hong hi hen chi. Prime Minister Narendra in kilainatna leh muanna kha in hon tuam henla, mi teng chidam leh lungnuam in om chiat ni chih deihsak thu taklang. Information and Broadcasting Minister Prakash Javadekar in zong khotang a lenna kha leh unauna hong om sem a lamet thu gen. Shahi Imam of Delhi Jama Masjid Zaid Ahmad Bukhari in biakna mun a mite hong paikhawm lou a inn mun a na nei chiat ding ni chi. Chennai a industrial estate 17 te'n tuni'n nasep 25% toh pan ta. Tamil Nadu a COVID-19 case 16,000 tung pha. Bihar Chief Minister Nitish Kumar in gamsunga coronavirus ziaka site a inkuante dangka lak 4 piak ding chi. Tuni tanin mi 13 sita, natna vei 2,274, etkol dam 702, damdawi in tuamtuam ah mi 1,859 te ki enkol lel. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i simkhiak theih hiai teng ahi. Tuna banah Peng Pelep chih la S. Chingnoi in a sak. Sinzawl Vangkhua apan deih hon tel, Khaizapau, Englian, Lammuan, LT Muan, Samuel ten a zi che chiat uh ngaih dinga hon tel uhi, i na ngai ding uh Peng Pelep. Sun khua zan khua a giak maw gam va aw, kei bang zuan sial na hia. Nang ngaih lou ngai a, nau bang kap na hiam, zuan sial a mau na hiam. Kei zong zal khun tung mai mit sing lou in tai khua val zel ing e. Zuan sial tengte leh zan tin maumau ken ka zuan sial tam na di. Mai mit sing thei lou giak maw nang bang in tai khua val zel ing e. Hon sel lou aw tun leh zua tin leh tuai kei lung zuan kan sang hi. Kei ka sin lai a ni gel lung tua ka nen lai ngil ni om dia. Tangga sin lai hong pong tengte leh paw lungzuang maumau kei ni. Zuan sial tengte leh zan tin maumau ken ka zuan sial tam na di. Mai mit sing thei lou giak maw nang bang in tai khua val zel ing e. Gam va zai dei oi siam tengte leh baw lungzuang na bang ta in. Kei zong zuan sial lou mai mit sing ta ne zal mang ngai mel mu ning. Pian in hon siam dia lungtuak thei lou toh dawn bang kituak ta ni. Zuan sial tengte leh zan tin maumau ken ka zuan sial tam na di. Mai mit sing thei lou giak maw nang bang in tai khua val zel ing e. Zuan sial tengte leh zan tin maumau ken ka zuan sial tam na di. Mai mit sing thei lou giak maw nang bang in tai khua val zel ing e. Tuna banah Ka Chen Lai chih la Zami Hauzel akipan i ngai ding. Deih hon tel tu Goa a om K. John te nupa leh Siamboi Biakhoih Lunpau te ngaih dinga Lalmuan Khabeisoi Imphal East a om in a hon tel ahi, i ngai ding uh. Tuni a dinga ngaikhetute'n la tuah leng na hon tel khawm uh i ngaihkhiak theih hiai teng ahi. All India Radio Imphal zingchiang thuthak lakkhawm simna leh Manzavung leh lawmte apan puhpa la ngaihna i nei ding uh. Tuni nitaklam dak 4 leh minute 40 gin toh kiton in i hun a bei ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.